Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Amir Afiq bin Syed Azian dari kelompok 4 ingin menampilkan makalah yang berjudul Hilal Ijtima' dan Maslak dalam penentuan awal bulan Qamariah. Pertama sekali saya akan membahaskan tentang pengertian awal bulan Qamariah. Bulan dalam bahasa Arab adalah Al-Shahra, juga bererti Al-Qamar, iaitu benda yang menjadi satelit bumi. Al-Shahru itu disebut Al-Qamar kerana sifat nampaknya yang jelas. Menurut Ibn Sidah Al-Abbas, bulan atau Asyah adalah satuan waktu tertentu yang sudah terkenal di beberapa hari, yang dipopularkan dengan bulan kerana Al-Qamar itu sebagai tanda memulai dan mengakhiri bulan. Dalam hal ini, bulan Qamariah berarti perhitungan bulan yang didasarkan pada sistem peredaran bulan mengelilingi bumi. Penentuan awal bulan Qamariah sangat penting bagi segenap kaum muslimin, sebab banyak ibadah dalam Islam yang pelaksanaannya dikaitkan dengan perhitungan bulan Qamariah. Di antara ibadah-ibadah itu adalah solat 2 hari raya, solat gerhana bulan dan matahari, zakat, puasa Ramadan dan zakat fitrah, haji dan sebagainya. Untuk itu, syarak telah memberikan pedoman dalam menentukan perhitungan waktu. Seterusnya saya akan membahaskan tentang pengertian hilal. Dalam pengertian hilal ini terdapat banyak pendapat. Jadinya saya mengambil pendapat daripada T. Jamaluddin, iaitu hilal adalah bulan sabit pertama yang terlihat di ufuk barat sesaat setelah matahari terbenam. Tampak sebagai goresan garis cahaya yang tipis, dan apabila menggunakan teleskop dalam pemproses citra bias terlihat secara tipis di tepi lingkaran bulan yang mengarah ke matahari. Seterusnya, ijtima' dalam penentuan awal bulan Qamariah. Dia terbagi kepada 3. Yang pertama ialah ijtima' qabla ghurub, yang bermaksud aliran ini mengaitkan saat ijtima' dengan saat terbenam matahari. Kelompok ini membuat kriteria jika ijtima' terjadi sebelum terbenam matahari, maka malam hari itu sudah dianggap bulan baru. Namun bila ijtima' terjadi setelah terbenam matahari, maka malam itu dan keesokan harinya ditetapkan sebagai hari terakhir dari bulan Qamariah yang sedang berlangsung. Yang kedua, saya membahaskan tentang ijtima' qabla fajr, yang bermaksud beberapa ahli hisab menyalir adanya pendapat yang menetapkan bahawa permulaan bulan Qamariah ditentukan pada saat ijtima' dan terbit fajar. Menetapkan kriteria bahawa apabila ijtima' terjadi sebelum terbit fajar, maka sejak terbit fajar itu sudah masuk bulan baru, dan bila ijtima' terjadi sesudah terbit fajar, maka hari sesudah terbit fajar itu masih termasuk hari terakhir dari bulan Qamariah yang sedang berlangsung. Kelompok ini juga berpendapat bahawa saat ijtima' tidak ada sangkit pautnya dengan terbenam matahari. Yang terakhir ialah ijtima' dan tengah malam. Kriteria awal bulan menurut aliran ini adalah bila ijtima' terjadi sebelum tengah malam, maka mulai tengah malam itu sudah masuk awal bulan. Akan tetapi bila ijtima' terjadi sesudah tengah malam, maka malam itu masih termasuk bulan yang sedang berlangsung, dan awal bulan ditetapkan mulai tengah malam berikutnya. Namun, dari golongan-golongan tersebut yang masih dipegang oleh ulama adalah ijtima' qabla ghurub dan ijtima' qabla fajr, sedangkan yang lain tidak banyak dikenal secara luas oleh masyarakat. Seterusnya saya membahaskan tentang maslak dalam penentuan awal bulan Qamariah. Istilah maslak dalam studi kalender Hijriyah adalah batas geografis keberlakuan ruqyat. Dalam pengertian ini kemudian muncul terminologi ikhtilaf al-maslak. Menurut aliran ini, penampakan hilal Ramadan atau hilal Syawal di satu wilayah harus diikuti pula oleh wilayah lain yang belum melihat hilal. Dengan kata lain, bahawa hasil ruqyat bersifat global. Artinya perbezaan tempat penampakan hilal tidak berpengaruh pada perbezaan memulai puasa atau hari raya untuk seluruh wilayah di bumi ini, sehingga
untuk seluruh wilayah di bumi ini, sehingga apabila sesuatu wilayah telah terlihat hilal, maka wilayah lain berpedoman pada hasil ruqyah wilayah tersebut tanpa membedakan jauh dekatnya antara wilayah. Persoalan geografis dan astronomis lainnya di Indonesia pendapat dikembangkan oleh Hasbi Al-Shidqi, Hizbut Tahrir dan lain-lain. Sekian, itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.